Ninh normh naaiv, normh ni. Deix lorqc zuov faaux naaiv. Hnangv naang nor. Za'gengh buatc hnangv weic aqv. Naaiv lunx wuov deix nor se mbuo mv gaeqv, mbuo gaeqv gox nyei. Diuh naaiv ninh maaih camv nyei diuh ndiangx. Buangh mbuo yietc zungv muoz-doic. Ih hnoi naaiv yie mbuo daaih ndau lorqc ndie. Yie mbuo lorqc wuov deix ndie naaiv. Laeh, diuh se ndie-zou orqc. Diuh ndie-zou se ninh se nongc daaih zoux haaix nyungc? Mangc naaiv mbuo kang nzaanc naaiv. Naaiv oc, mv diuh naaiv se yie mbuo daaih wuonc ndie, wuonc ziaix orv, wuonc dongh nyiuv wuov se dongh diuh naaiv lorqc. Ninh mbiev kaqv, gorngv taux haaix dauh muoz-doic mbuo, mbuo yungz liuz gungx maiv gaengh kaqv maiv gaengh weih duqv nzuonx nor se mbuo gaeqv dongh naaiv daaih mbuo dorh ninh tengx mbuo mbiev zorpc zengv wuov ziaix orv wuonc daaih se mbiev kaqv yaauc deix. Duqv diuh daaih. Maiv diuh. Haih lorz gorqv ndie. Naaiv diuh, naaiv mv zeiz mborqc zeiz nyei fai? Naaiv ndie-zou naaiv. Muoz-doic. Ih hnoi se, maiv duqv yietc nyungc, aengx duqv yietc nyungc ndie orqc. Aengx maaih nyei mv leiz. Ndie se camv buonc nyei mbuo yiem, buonc yiem butv dorngx, gemh camv nyei. Duqv buo diuh daaih. Lamh deix duqv gaux yietc duonx wuonx lorh. Dongh hnangv deix ga'baeqc miuh ninh mbuo gaeqv yie haaix lauh gaeqv orqc. Mv zeiz yiem ndau beiv orqc. Naaiv yie mbuo deix naaiv giemh oc. Ih hnoi yie mbuo bieqc naaiv daaih lorz ndie. Yie caux zengv yie nyei mienh sieqv dorn, mbuo i dauh daaih. Naaiv kungx yietc jangx maaih deix, yie buo diuh hnangv. Naaiv nor se nziex ndiangv mangc gaax maaih nyei. O, nzuqc yiem nyei naaiv orqc. Nzuqc yiem nyei naaiv orqc. Zorqv zuqc ndor yie nyei gorngv loh. Mbuo nzaaux nzengc. Mbuo zoux zuqc nzengc nyei naaiv deix bi naaiv. Nzengc bi se mbuo qaqv daaih puix nqaai. Mbuo wuov ndorm ndiav maaih zunc wuov hlo gorx. Mv diuh naaiv oc, mbuo muoz-doic naaiv, mbuo mangc mv diuh se mbuo maiv nongc naaiv ga'naaiv lunx. Lunx naaiv mbuo liouh zengv deix ninh aengx ganh aengx cuotv, mbuo nongc gox deix. Diuh naaiv yie mbuo heuc zoux ndatc-zih se dongh diuh lorqc. Yie loc mingh lorz daaih bun mbuo muoz-doic se dongh diuh. Naaiv ih zanc naaiv maiv nangc maaih aqv. Ih hnoi yie mbuo daaih lorz gau, hnangv haaix nyungc nor zungv maiv buatc. Naaiv ninh louc zengv ndiangx. Maaih deix ninh louc ndiangx, maaih deix ninh louc wuov la'bieiv-zorng. Louc zengv nor se hnangv naaiv deix naaiv mbuo gunv hnoi nor deix mbuo zoux nzengc. Deix nzuonx mingh daaih aengx zoux jiex. Ninh nyei normh naaiv, normh hitv zungv gox aqv ndau. Normh hnoi deix oc. Ninh normh se hnoi deix naaiv, mbuo mangc se naaiv. Liuz aqv ninh aengx louc zengv naaiv ndiangx. Yietc diuh ndiangx ninh louc gormx naaiv. Naaiv daaih yie ndau nzueic haic, yie ziux deix dien daaih bun muoz-doic mangc oc. Ziux deix dien daaih bun mbuo mangc. Ga'naaiv naaiv louc zengv naaiv yietc diuh diuh ndiangx. Ninh normh naaiv, naaiv normh ni. Deix louc zengv faaux naaiv hnangv naang nor. Za'gengh buatc hnangv waaic aqv. Naaiv lunx wuov deix nor se mbuo mv gaeqv, mbuo gaeqv gox nyei. Diuh naaiv ninh maaih camv nyei diuh ndiangx. Naaiv louc zengv naaiv. Deix nyei biouv nyanc duqv bun nyei mbuo. Hnangv nor deix mbuo aengx maeqv daaih naaiv. Wuov ndaauv gorx. Meih nyanc nyei? Naaiv meih tengx yie nanv dangh, nanv dangh yie, yie dangh deix oc. Maaih camv nyei. Naaiv oc, mbuo yietc kaaix muoz-doic mbuo mangc naaiv. Yie gorngv deix nyei naaiv ih hnoi yie mbuo i hmuangv yie mbuo daaih lorz ndie, lorz duqv camv nyungc ndie ih hnoi nyei kaax. Naaiv ih hnoi yie mbuo dorh zengv mbuoqc, dorh zengv mbuoqc daaih guonv nziex mv gaux beiv. Mv deix se cing-qangv wuov, wuov deix ndie-zou. Dorh daaih mbiev nziaamv. Mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo nziaamv maiv gaux haic, mbuo mienh gox mienh caux fu'jueiv mbuo butv liuz haa, mbuo maiv maaih kaqv haic, mbuo kaaix dorh naaiv daaih, mbuo dorh daaih wuonh zorpc zengv jiex orv, wuonh torng aqv fai se zorpc zengv dunh nyiuv haic, mbuo daaih wuonh daaih nyanc. Zoux ndie ninh naaiv se yaac mv diuh naaiv. Liuz aengx a'hneiv qiex se ih hnoi duqv daaih naaiv gaeqv duqv deix ndie naaiv, naaiv nzueic gorx ninh yaac gunc. Mv deix se yie mbuo heuc zoux ndatc-zih oc. Maaih deix muoz-doic meih mbuo heuc zoux nyei weih wuov orqc. Gorngv weih zengv naaiv ndiangx naaiv, nor deix weih zengv naaiv ndiangx, meih mbuo heuc zoux nyei weih naaiv. Mbuo fungc norm heuc deix mv maaih daaih zienh orqc. Nongc zienh ziex se mbuo hiuv duqv dongh zieqv duqv dongh deix ndie naaiv se ninh se tengx mbuo ganh zei zei waac heuc zoux gotv doix mboqc wuov. Gotv doix mboqc se ninh hnangv gorngv tengx mbuo mbiev mbuo nyei mbungv. Haaix dauh muoz-doic nyei meih mbuo da'beiv mbuo caux bouc mbuo zoux zuqc mbungv nauv nor se nauv gu'nyuoz se mbuo gaeqv naaiv daaih mbuo daaih biou, nongc ga'naaiv nyiemz. Aengx caux zengv ndau wuov, mbuo haaix dauh nyei mbuo mbungv mun, mbuo nyei gaeqv mun, mbuo nyei mv buov dorngx buoz zaux mborqc mun, mbungv kaux mun wuov se mbuo dorh naaiv daaih, mbuo zoux nqaai daaih, zoux nqaai daaih mbuo liouh zengv daaih buov daaih hopv oc. Aengx gorngv taux haaix dauh qiemx duqv diuv nyei nor se mbuo daaih qiemx diuv daaih hopv. Caux zengv mienh gorngv ninh mbuo nyei nyutc zeiv, mbuo nyei yau zuiv ninh maiv henv, ninh piex nor mbuo yaac nongc duqv diuh naaiv ninh tengx duqv mbuo camv nyei. Dongh diuh naaiv. Liuz aengx mienh gorngv ndau wuov, mbuo nyei m'normh mbui ninh a'kangv ngingv ngingh nyei ninh mbui nor mbuo dorh diuh daaih mbuo ziouc tengx duqv, ninh tengx duqv henv. Guov se camv ziex se tengx duqv mbuo nyei yau zuiv piex caux zengv mbuo nyei mbungv mun wuov se dongh deix naaiv oc. Laengz zingh mbuo kaaix muoz-doic mbuo mangc norm video naaiv. Yie mbuo aengx mingh lorz hitv naaiv zungv yuqv haic nyei. Yuqv haic nor yie maiv ziux aqv. Daaih yie mbuo haaix zanc yie mbuo lorz duqv lorz liuz nor yie mbuo daaih aengx ziux nqa'haav. Gorngv taux ziux maiv duqv nor mbuo kaaix mienh muoz mbuo guangc guai aqv. Laengz zingh mienh muoz mbuo mangc camv nyei. Daaih mienh muoz mbuo buatc nyei nor mbuo meih mbuo siev zengv tengx yie like aengx share norm video bun caux mienh muoz deix duqv mangc oc, duqv hiuv duqv naaiv ih hnoi yie mbuo daaih gaeqv ndie gaeqv duqv camv caux nyungc ndie nyei. Bye bye.